بكم في القناة ديالي. وقبل نبدا الفيديو متنسوش ديروا لايك، ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد انا كنحطو في القناه. دونك اليوم غادي نخدموا في لو ليفر ديال باركور. سي ان ليفر دو لا 6e année primaire et bien sûr c'est un livre de français. اليوم غادي نخدموا على لا باج 58 اللي هي لا communication acte de langage. لو تيتر d'écrire un lieu يعني نوصفوا بلاصه. نتمنى يعجبكم الفيديو. دونك كما قلت لكم لو تيتر هو d'écrire un lieu يعني نوصفوا بلاصه. دونك في الاول عندنا هاد لي دو ايماج، غادي يكون عندنا لي كيستيون ديال avant l'écoute يعني قبل السمع، غادي نجاوبوا عليهم. دونك فوالا في الاول نبداو بلي كيستيون ديال avant l'écoute، عاد ندوزو موراها لي كيستيون ديال pendant l'écoute. دونك في لا بروميير كيستيون قالوا لينا qui sont les personnages représentés sur l'image. Qui sont les personnages représentés sur l'image. شنو هما الشخصيات اللي كيبانوا لنا في هاد لي دو ايماج. دونك حنا ناخذ هاد ليماج ماشي مشكل بجوج فيهم نفس لي بيرسوناج في ليماج الاولى. دونك on peut dire on voit sur l'image un garçon et une fille. ما عرفناش واش ماما ولا اختو، المهم ولا دي زامي، ما عرفناش. المهم نقولوا on voit sur l'image une fille et un garçon. Voilà. Les personnages représentés sur l'image sont une fille et un garçon. يعني الشخصيات اللي كيبانوا لنا في التصويره هو ولد وبنت، لا بنت وولد. ندوزو لا دوزيام كيسيون. où sont-ils. où sont-ils يعني فراهم فين كاينين. دونك هنا on peut dire ils sont dans une forêt. دونك نقدروا ناخذوا تا la première image نقولوا ils sont dans une forêt à côté d'une voiture. يعني قالوا لنا هنايا اصلا لو تيتر هو d'écrire un lieu يعني نوصفوا مكان. حنا غادي نوصفوا المكان اللي فراهم. ها راهم في واحد الغابه حدا واحد الطوموبيله. ils sont dans une forêt à côté d'une voiture. ils sont dans une forêt à côté d'une voiture يعني ها راهم في غابه حدا واحد الطوموبيله. دونك على حسب لا troisième question قالوا لنا comment sont-ils habillés. que portent-ils يعني كيفاش راهم لابسين، شنو لابسين. دونك الى رجعنا للصوره on peut dire نقولوا ils portent des vêtements pour randonner يعني la randonnée هي النزهه. يعني شنو لابسين ديال الكسوه ديال النزهه وشنا هي هاد الكسوه. دونك on peut dire ils portent des vêtements pour randonner. وهنا قالوا لنا que portent-ils يعني شنو لابسين زعما بالضبط. غادي نقولوا بونتاكور. لو بونتاكور هو هذا السروال كيكون قصير. بونتاكور ان تيشيرت دي اسبادري اي ان ساكادو. يعني بونتاكور هذا السروال اللي كيكون قصير، دي تيشيرت تريكو، دي اسبادري يعني لي شوستور سبردينه، و لي ساكادو يعني المحفظات ديالهم. ils portent des vêtements pour randonner. بونتاكور تيشيرت دي اسبادري دي ساكادو. يعني هنايا بونتاكور هنا بعدا ils portent des vêtements pour randonner لابسين الكسوه ديال النزهه. بونتاكور هو داك السروال القصير، تيشيرت تريكو، دي اسبادري سبردينه، دي ساكادو المحفظات. pour la quatrième question قالوا لينا de quoi parle-t-il à ton avis. يعني في الرأي ديالنا، يعني في الرأي ديالك على من كيهضروا. هنا باين لنا ولا بروميير ايماج هنا برا كيهضروا على شي حاجه. دونك حنا غادي غير نتخيلوا على من كيهضروا. دونك نوريكم ليماج. فوالا. دونك on peut dire il parle de la nature, de la randonnée, de la forêt, de l'environnement. دونك داكشي كاع اللي متعلق بالانفيرونمون en général. Donc on peut dire il parle de la nature, de la randonnée, de la forêt. يقدر يكون بزاف الحوايج كيهضروا عليه. حنايا citena on a cité quelques exemples. il parle de la nature, de la randonnée, de la forêt, etc. يعني كيهضروا البيئة، النزهة، الغابة. donc pour la cinquième question قالوا لينا que vont-ils faire alors. يعني حنا في الرأي ديالنا شنو غادي يديروا. هذه avant l'écoute يعني مع كاين واحد النص نقراو قبل ما نقراو نتخيلوا
حوايج على من كيهضروا شنو كيلبسوا شنو غادي يديروا. دونك هنايا كو فونتيل فيغ يعني شنو غادي يديروا. نقدروا نقولوا ils vont pêcher غادي يصيدوا se baigner dans la rivière غادي يعوموا في هذا النهر faire un pique-nique يعني ياكلوا كيحطوا لو بيكنيك يديروا ديك لاناب وياكلوا. donc voilà ils vont pêcher se baigner dans la rivière faire un pique-nique. donc ils vont pêcher غادي يصيدوا se baigner dans la rivière غادي يعوموا في النهر faire un pique-nique غادي ياكلوا. donc هادو كانوا لي كيسيون ديال avant l'écoute يعني قبل السمع. avant l'écoute هي قبل السمع. دابا ندوزو لي كيسيون ديال pendant l'écoute يعني ولكن قبل ندوزو لي كيسيون ديال pendant l'écoute خصنا نقراو لو تكست اللي كاين في لاباج 201. دونك هذا هو لو تكست اللي غادي نقراه. هو ماشي ان تكست هو ان ديالوج دونك هنايا لو تيم l'environnement où je vis يعني البيئه اللي انا كنعيش فيها. دونك هنا غنقراو لو ديالوج عاد نمشيو ندوزو les questions اللي عنا ديال pendant l'écoute. donc نقراو dialogue. contexte Siham a décidé d'emmener son petit frère Bilal à la forêt. donc هذاك الولد وبنت هما ce sont des frères et sœurs يعني أخت خوها. Siham a décidé d'emmener son petit frère Bilal à la forêt pour profiter de l'air pur et de l'eau claire de la rivière. Lorsqu'ils arrivent, ils sont enchantés. La forêt est ravissante, les arbres sont géants, l'air est pur, l'eau est cristalline. donc هنايا قالوا لنا برا سهام ادات خوها الصغير الغابه باش يشموا الهواء النقي الماء زعما نقي المهم يشوفوا الطبيعه. دابا ندوزو للديالوج. سهام écoute Bilal. On entend déjà le gazouillement des oiseaux et le ruissellement de l'eau de la rivière. Nous nous approchons de la forêt. Tu verras, c'est calme et propre. Bilal. C'est vrai, j'ai hâte de la découvrir. Siham. Nous voilà arrivés. Regarde, comment trouves-tu cette forêt? Bilal. Elle est magnifique, comme tu as dit. Il y a des arbres partout. Ils sont beaux. Ils ressemblent à des géants. Siham. Tu sais Bilal, les arbres sont les poumons de la planète. Ils nous procurent de l'air pur. Regarde aussi ces fleurs au bord de la rivière. Elles sont de toutes les couleurs et sentent très bon. Bilal. Moi, j'ai envie de me baigner dans cette belle rivière, mais malheureusement, il fait froid. Siham. Si nous ne pouvons pas nous baigner, installons-nous alors au bord de la rivière, sur les rochers et profitons de l'air pur. Donc d'abord ملي سمعنا le dialogue غادي نرجعوا les questions ديال pendant l'écoute. Donc voici les questions de pendant l'écoute. Pour la première question قالوا لنا qui sont les personnages du dialogue يعني شنو هما الشخصيات ديال الحوار. Donc les personnages du dialogue sont Siham et Bilal. Donc الشخصيات ديال هذا الحوار هما سهام وبلال. شكون هما سهام وبلال؟ هما إخوان. Les personnages du dialogue sont Siham et Bilal. الشخصيات ديال الحوار هما سهام وبلال. Pour la deuxième question, de quoi parle-t-il exactement؟ يعني شنو كيهضروا بالضبط؟ على من كيهضروا بالضبط؟ Donc il parle des avantages et des bienfaits de la forêt. يعني كيهضر على الإيجابيات ديال الغابة. Il parle des avantages et des bienfaits de la forêt. Donc كيهضروا على يعني كيهضروا على الإيجابيات والمنافع ديال الغابة. Il parle des avantages et des bienfaits de la forêt. على حسب la troisième question قالوا لنا comment trouve-t-il la forêt? Pourquoi? كيفاش جاتهم الغابة؟ ويعني نعلو الجواب ديالنا. Donc هما il la trouve magnifique, ravissante, belle. Parce qu'elle est calme, son air est pur. Il y a des arbres partout et les fleurs au bord de la rivière sentent bon. Donc voilà, il la trouve magnifique, ravissante, belle. Donc belle, ravissante, magnifique, ce sont des synonymes. يعني جاتهم زوينة. علاش جاتهم زوينة؟ Parce qu'elle est calme, هي هادئة. Son air est pur. يعني هاد son air est pur الهواء ديالها نقي صافي.
il y a des arbres partout. كاين الاشجار في الممشى وكاين الاشجار كاع في الاماكن. et les fleurs au bord de la rivière sont bons. والاوراد الازهار اللي كاينين حدا النهر الريحه ديالهم زكيه. il la trouve magnifique, ravissante, belle parce qu'elle est calme, son air est pur, il y a des arbres partout et les fleurs au bord de la rivière sont bons. Voilà la quatrième question. Pourquoi Bilal a-t-il envie de se baigner dans la rivière? يعني علاش بلال بغى يعوم في النهر. Donc Bilal a envie de se baigner dans la forêt parce qu'elle est propre et l'eau est limpide. Donc voilà هنا عندنا Bilal a envie de se baigner dans la forêt. Donc هنا ما تحسبلكوش باغي يعوم باغي يعوم زعما في الغابة. الغابة فيها النهر. يعني باغي يعوم في ديك البلاصة اللي كاينة في الغابة. يعني باغي يعوم في ديك البلاصة اللي كاينة في الغابة حيتاش الغابة نقية والماء ديال هذاك النهر نقي وصافي. Bilal a envie de se baigner dans la forêt parce qu'elle est propre et l'eau est limpide. Voilà كانت هذه هي لا فيديو ديالنا ونتمنى تكون عجبتكم وما تنساوش ديروا لايك ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد انا كنحطه في القناه. السلام عليكم.